täglich Leben gëtt immer méi vun Europa geprägt a bestimmt, an dat das auch gut so. Mat Europa hummer net nëmme Frieden, mir och d'Méiglechkeet als besser gegen die Schlechtseite vun der Globalisierung zu schützen. Et gëtt haut kin zeréck méi. Déi haut aus der EU austreten oder se Nationalstaaten ënnerordne wëllen, liewen an der Vergangenheet oder an enger Dramwelt. Mei Europa werd nëmme kinne fir an der Welt bestoe, wann et sech demokratiséiert. Dat ass haut net de Fall. Kuck de mod Bolkestein-Direktiv. Obwohl d'Lëtzebuerg Regierung als ëmmer gesot huet, dats dësen Textgewer an Pubel geheieren, huet sie sech innerhalb vun de bürokratische Gremien zu Brüssel massiv dofir agesat. Ass dat demokratisch? Anert Beispiel. De José Manuel Barroso, hien ass vun dee knallharten Neoliberalen, denen man déi aktuell Krise zu verdanken hunn, a gouf do wenn 2004 vum portugiessche Folleg op d'Schëff gescheckt. Trotzdem gouf kurz no Präsident vun der Europäischer Kommission, also gewëssermossen de mächteste Mann an Europa. Mei loken dat bascht. Obwohl dem Barroso seg Liberalisierungspolitik dat lächt ass wat man haut brauchen, hun déi meescht Politiker, liberal, konservativ, a och sozialistisch schons desidéiert, dats hien och wär die nächst 5 Joer zu Brüssel bleiwen, an dat 4 Wale fir d'Europaparlament. Sommer goie sinne verrot 200 Joer moderner Demokratie. D'Europäesch Verfassung an de Lissabonner Vertrag si juriste Spielereien, keng Antwort op den Europäer hier Aspirationen. Déi lenkt mengt Schluss mat dem Betrug. Europa muss neu gegrünnt gin, anzwer vun ënnen no Uwen, an net ëmgekeiert. D'Europäesch Parlament ass déi ideal Platz dofir. Denkt runnner, well dats die gréissten Herausforderung vun eiser Zeit. Nëmme mat eng demokratischen Europa krémer sozial d'Europa, nëmme mat eng sozialen Europa gerecht Lëtzebusch. Et gëtt héich Zeit.